Lanau, Lohan 22 Ogos 2020, YB Datuk Abidin Madingkir, mantan Naib Presiden APCO, mengumumkan penyertaannya ke Parti Star Sabah dalam majlis khas yang dihadiri oleh YB Datuk Dr. Jeffrey G. Kitingan, Presiden Star Sabah, pemimpin-pemimpin akar umbi dan gabungan ahli-ahli baru dengan yang lama. Yang paling saya alu-alukan, paling saya hormati pada hari ini ialah yang berhormat Datuk Abidin, karena beliau mengambil keputusan bijak untuk memilih Parti Solidariti Tanah Airku. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Star makin lama makin dipercayai, makin diyakini. Inilah pesan rakyat negeri Sabah dan pemimpin-pemimpin di Sabah. Buktinya pada hari ini, YB pagi datang dari APCO mengambil keputusan untuk memilih Star. Terima kasih banyak-banyak. Saya ucapkan banyak terima kasih dan tahniah di atas keputusan yang berhormat Datuk Abidin Madingkir yang ikut serta dalam perjuangan Parti Star pada hari ini dan juga semua ahli jawatan kuasa beliau. Bagilah tepukan kepada mereka. Saya harap sebagai penjelaras Parlimen 179 Lanau, yaitu Star Sabah, tidak lama lagi kemungkinan kita, tapi harap-harap jangan dulu lah kan. Jangan dulu, pasal kita akan lihat juga pada keputusan pada 26 hari bulan. Andai katalah kita mengadakan pilihan raya, kita minta semua sahabat-sahabat di Peginatan dan juga di Keranaan dan juga di Kundasang untuk bersama-sama kita menjayakan atau berikan kemenangan kepada semua calon Parti Star di Parlimen Lanau. Kalau bukan kita, siapa lagi? Terlebih dahulu, saya ingin mengambil kesempatan pada pagi ini untuk mengucapkan salam sejahtera, selamat pagi, salam damai, khususnya kepada Presiden Parti Star Sabah. Selaku Timbalan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Kesenian Malaysia, yang juga selaku Ahli Parlimen Keningau, yang juga selaku Ahli Dewan Undangan Negeri Tampunhan. Berikan tepuk tangan yang dulu kepada beliau. Mungkin ada saudara dan saudari yang bertanya, apabila saya telah memenangi pilihan raya dalam Pro 14 di bawah tiket Barisan Nasional, 2 hari selepas itu saya telah berhijrah ke rumah warisan, tetapi bukan seorang diri, tetapi secara in block. Mungkin saudara-saudari bertanya, kenapa? Perlu saya maklumkan di sini bahwa saya pada waktu itu, orang kata ini saya baru 1 tahun dalam politik, tapi lama dalam perkhidmatan awam, hampir 40 tahun. Tetapi dalam politik baru 1 tahun saja. Jadi apabila kepimpinan Parti APCO pada waktu itu telah membuat keputusan untuk meninggalkan Barisan Nasional dan berpindah ke pangkuan Parti Warisan untuk bersama-sama menubuhkan kerajaan baru. Perlu juga saya maklumkan di sini bahwa pada waktu itu saya tidak terlibat dalam membuat keputusan, karena pada waktu itu saya berada di Srikaya. Karena apabila keputusan telah dibuat oleh kepimpinan Parti APCO, barulah saya telah dimaklumkan
bahwa Parti Apko telah membuat keputusan supaya kita pindah, meninggalkan Barisan Nasional dan berpindah ke tempat yang baru untuk menubuhkan kerajaan baru. Saya sebagai ahli politik yang baru berumur 1 tahun, apabila saya dimaklumkan, saya berpikir juga, saya bilang perlu mengikuti ketetapan parti atau tidak. Tetapi apa yang saya teringat, sewaktu pilihan raya, saya mempunyai 4 hala tuju. Hala tuju saya itu ialah untuk merealisasikan ini agro pelancongan, merealisasikan ini Belia dan Baliwanis, dan juga untuk merealisasikan kesejahteraan rakyat. Saya mempunyai hala tuju. Saya punya poin masuk kampung keluar kampung ialah untuk menjelaskan hala tuju saya kepada penduduk-penduduk. Itu saya bukan saya tidak memburuk-burukkan orang, saya tidak memburuk-buruk parti, tetapi saya masuk kampung macam pula pegawai kerajaan, yaitu untuk menjelaskan hala tuju yang saya telah gariskan. Jadi apabila pimpinan Parti Apko telah membuat keputusan supaya berpindah, pertama sekali yang terpahat di kepala saya, yaitu sekiranya saya tidak mengikuti jajak pimpinan parti, siapa yang akan merealisasikan hala tuju saya yang saya telah war-warkan kepada penduduk-penduduk, kepada rakyat, terutama sekali di kawasan Pahinatan. Itu yang terpikir. Saya katakan kepada diri saya, macam saya tidak ada masalah juga. Masalah apa? Ada gaji YB. Ada gaji YB, jadi orang kata itu ada juga lah kan. Kalau bilang kawan-kawan itu, dia bilang lebih cukup untuk membeli tumpung gitu kata itu. Tapi saya kata itu lebih lagi saja. Kalau mau beli itu yang sis, itu yang keren itu pun ada juga itu lebih-lebihan. Tetapi bukan itu yang saya ingatkan. Apa yang saya pikirkan ialah bagaimana saya memenuhi ataupun melaksanakan, merealisasikan hala tuju yang saya telah war-warkan kepada penduduk. Dan itulah sebabnya saya membuat keputusan, saya bilang oke, sebagai seorang yang taat setia kepada pojok pimpinan, dan yang penting sekali untuk memenuhi keperluan rakyat di kawasan Pahinatan, saya turut berpindah, turut berhijrah untuk menubuh kerajaan baru. Sebab saya tidak mau, pasal apa? Apabila saya berpindah itu macam-macam gelaran yang saya dapat. Kalau gelaran Datuk, Nini, apa semua itu syok-syok lagi. Tetapi ini macam-macam gelaran itu saya tidak perlu lah bagi tahu sama kamu. Pasal apa? Ada juga orang kata, dia bilang kalau orang dah panggil nama kau pun sama juga itu, dia bilang pasal apa? Kau punya perut itu besar mana dia bilang. Ini saya bilang besar perut saya bilang. Ini soal maruah. Banyak gelaran-gelaran yang dilabelkan kepada saya. Selepas 2 tahun 6 bulan bersama-sama dengan ini kerajaan baru, kerajaan baru. Dalam tempo tersebut kita telah, pertama sekali saya telah banyak mendengar rungutan daripada grassroots, daripada mereka yang di akar umbi. Mereka kata bahwa ini macam tidak adil lah ini. Kenapa? Ini jawatan-jawatan pun tiada kami dapat dalam ini. Ini bukan saja di ini beberapa kawasan ini. Tetapi saya bersyukur di kawasan Pahinatan saya telah berusaha supaya jawatan-jawatan yang
Untuk ketua-ketua kampung, untuk pengurus PKK, saya telah dapat melantik orang-orang saya, memandangkan kerja sama saya. Ataupun saya ini hampir 40 tahun dengan berkhidmat dengan kerajaan, dan saya mengetahui pegawai kerajaan di Kota Kinabalu. Dan kebanyakan daripada pengarah-pengarah tersebut adalah saya punya anak murid dahulu. Jadi tidak sampai hati mereka juga. Apabila saya minta bantu, mereka bantu. Mereka tidak tidak sampai hati mau berkelintong dengan saya. Jadi sekurang-kurangnya di pagi Natal ini kira-kira hampir 90% daripada jawatan-jawatan itu telah diberi kepada penyokong-penyokong saya. Tetapi di daerah-daerah lain, apabila kita bermusyawarah, saya juga naik presiden Pati Apol dan juga ahli majelis tertinggi, kita berbincang banyak orang punya ketidakpuasan nanti. Ada kawasan-kawasan yang lain itu langsung tidak mempunyai tidak beri peluang untuk menjawab jawatan. Kadang-kala saya lihat sekiranya ada majelis-majelis yang diadakan, saya tengok nama apa pun tidak diletak sana. Dan sebenarnya saya ini suarakan juga kepada EMT. Bagaimana ini? Kita ini macam tidak dipedulikan. Dan yang penting sekali, saudara dan saudari, saya telah mendengar runtutan ataupun isu-isu yang ditimbulkan di kawasan Peginatan, yaitu mengenai dengan isu ISS ini. Ramai yang mengatakan bahwa ini pun walaupun kamu tidak terlibat secara langsung, tetapi kamu akan terpalit juga dengan isu ini. Dan yang penting sekali, apabila saya telah mempertimbangkan perkara ini, saya membuat keputusan untuk berhijrah, untuk menukar haluan, untuk menyokong Perikatan Nasional. Tindakan ini bukan saya seorang saja, ramai, tidak perlu saya beritahu. Saudara-saudari mungkin bertanya, kenapa tukar haluan untuk menyokong Perikatan Nasional? Pertama ialah, sampai bila kita kerajaan negeri untuk bertahan, memerintah sendiri. Kamu tahu bahwa kerajaan negeri adalah pembangkang di peringkat persekutuan, dan sebaliknya kerajaan persekutuan di peringkat negeri adalah pembangkang. Ketiadaan kerjasama di antara kerajaan pusat dan negeri akan menyebabkan ketiadaan kestabilan politik. Tidak ada kestabilan politik. Kalau kita lihat di newspaper sekarang, tidak ada lain. Semuanya mengenai dengan politik. Tidak ada kestabilan politik. Dan lebih-lebih lagi apabila kerajaan negeri tidak mempunyai aspirasi, tidak ada kerjasama dengan kerajaan pusat. Kalau kita lihat, bukan saya memandangkan ketidakadaan kestabilan politik ini, saya sendiri pun sebagai wakil rakyat pun bingung. Dan saya percaya majoriti daripada kita pun bingung. Tiap hari ada saya perkembangan baru, kita pun tidak tahu. Jadi itulah sebabnya kita memerlukan satu kerja sama yang mantap supaya adanya kestabilan politik. Ini bukan untuk saya ini umur saya ini, terus saya pakai topi ini. Pasal apa? Saya tidak mau kamu nampak sampai kepala botak, nampak tua sudah. Tapi jangan juga kalau saya pakai ini, saya pakai topi ini, macam juga tua makin tua makin jadi juga. Nanti saya ini baru 30 tahun, tapi umur itu angka itu saya tidak peduli.
Dan apa yang kita buat ini bukan untuk kepentingan kita, tetapi adalah kepentingan generasi akan datang. Kita tidak mau kita punya generasi akan datang juga. Orang akan mewarisi mulai ini masalah-masalah yang berlaku pada sekarang, zaman sekarang. Jadi inilah sebabnya kita mau supaya adanya kerjasama yang mantap di antara pusat dan juga negara. Ketiadaan juga kerjasama ini juga akan mengakibatkan sukar bagi kita untuk membangun semula ekonomi negeri Sabah. Kalau kita hampir saja sibuk berpolitik, tetapi kita lupa perkara sebenarnya, yaitu untuk menjaga kepentingan rakyat. Politik saya, kita lupa pula rakyat. Lebih-lebih lagi sekarang ini musim COVID-19. Orang pikir ini masalah COVID ini sudah selesai, tapi sebenarnya pula belum ada vaksin yang ditemui. Nah, tapi kadang-kadang saya pikir sudah selesai. Kadang-kadang saya pun tidak pakai ini palitum apa ini bukan ini. Nah. Jadi itulah sebabnya perlu ada kerjasama. Selain daripada itu, pembangunan negeri Sabah, kita memerlukan peruntukan yang besar daripada pusat. Saya tidak katakan bahwa kerja negeri tidak mempunyai apa ini yang apa itu cadangan untuk membangunkan, karena saya pun di bawah kerja warisan ini 2 tahun 6 bulan ada juga peruntukan karena kasihan. Tapi itulah saya bilang tuh untuk orang kata itu kalau proyek pembangunan itu 600.000 saja tuh bikin apa yang boleh dibuat itu daripada 1 juta RM ringgit. Tetapi proyek-proyek yang mega itu datangnya daripada kerajaan pusat. Dan saya bersyukur karena satu daripada isu yang dihadapi oleh penduduk di kampung Walau dan Padulangan di dekat kampung Tinanam, di mana tidak ada jembatan, tidak ada jalan raya. Tetapi baru-baru ini kerajaan pusat telah pun melantik kontraktor untuk melaksanakan proyek tersebut. Dan peruntukan itu adalah datangnya daripada kerajaan pusat. Banyak lagi yang kita perlu buat nih. Kita memerlukan bantuan daripada kerajaan pusat. Di Ranau saja kita mempunyai beberapa batang jalan raya yang perlu bukan saja dinaik taraf, tetapi perlu di aspal. Seperti jalan raya ke Tinanam, jalan raya ke kampung Mangkadai, Kegiwit, dan beberapa batang jalan raya juga di kawasan Pundasam. Jadi kita memerlukan peruntukan-peruntukan daripada kerajaan pusat untuk membantu kita untuk melaksanakan ini. Selain daripada itu juga ialah mengenai dengan security, keselamatan. Kita tahu bahwa tanggung jawab tentang keselamatan adalah di bawah tanggung jawab kerajaan pusat. Security is a federal matter. Jadi kita mengharapkan juga sokongan bantuan daripada kerajaan pusat untuk menjaga keselamatan, keamanan di negeri ini. Dan telah diumumkan dalam surat kabar juga bahwa Menteri Luar Filipina juga telah menyuarakan bahwa negeri Sabah ini adalah milik mereka. Jadi ini ada penting isu keselamatan. Dan itulah sebabnya ada beberapa yang perkara ataupun faktor-faktor yang telah menyebabkan saya untuk mengambil keputusan yang berani, yaitu meninggalkan kerajaan dahulu untuk menyokong kerajaan pusat, yaitu di bawah Perikatan Nasional. Jadi kalau kamu orang Tigo tuh kan betul, bukan saya katakan. Saya sudah bagi tahu tadi tuh.
Saya pikir tubuh kerajaan warisan dulu itu disebabkan keputusan ketetapan parti di mana saya ikut. Tetapi apabila saya kembali, orang kata itu kembali ke pangkal jalan, kembali ke pangkal jalan. Taruhlah supaya saya koneksi. Kembali ke pangkal jalan, saya masih juga pula mendapat beberapa gelaran, tapi tidak apa. Tapi bagi kamu yang telah mendengar apa yang saya katakan itu, paham bahwa saya ini bukan bilang suka dengan apa yang diperkatakan oleh orang-orang kepada saya. Jadi saudara-saudari yang saya hormati sekalian, saya sebenarnya tidak keluar daripada apati Apo. Tetapi dalam masa satu hari saya telah dipecat. Wih, satu kalau saya tengok itu sosial media, macam populer saya dalam masa satu hari. Tapi yang saya sedih, ada gambar saya yang macam mau mati sudah. Saya tahu di mana orang ambil itu. Saya bilang naik presiden dipecat dalam. Tengok saya punya gambar yang korup betul-betul. Tetapi ada juga saya bilang telah dipecat. Tetapi saya tengok, wih itu gambar saya orang ambil waktu saya mayor benderaya lagi. Saya tengok itu misai masih hitam lagi, rambut masih tebal. Itu balik-balik saya tengok. Saya tidak tengok apa yang tulis. Apa yang saya tengok itu gambar saya. Untuk menyenangkan saya punya. Saya tengok itu ada 4-5 itu orang apa itu laporan. Terus juga ini populer juga saya ini telah dipecat. Orang pecat saya. Jadi orang-orang Apo ini kan dan bilang saya buat salah sama Pati Apo. Ini Pati Apo yang pecat sama saya. Bukan juga saya mau minta karena pecat kan, tapi kalau karena pecat tidak perlu famous di newspaper, di sosial media. Ini bukan di Sabah saja, tetapi juga di Semenanjung. Oh ini national punya sosial media pun ada juga. Oh bahaya. Jadi untuk makluman saudara-saudari, saya hanya berkhidmat sebagai wakil rakyat. Orang kata itu baru 2 tahun. 2 tahun dan 6 bulan lah itu, 2 tahun dan 6 bulan. Saya mempunyai hal 7 yang saya katakan tadi itu. Yang perlu saya sekurang-kurangnya tidak diselesaikan, tapi sekurang-kurangnya saya dapat melaksanakan sebahagian daripada hal 7. Jadi dalam masa 2 tahun dan 6 bulan itu dengan peruntukan yang sedikit sekurang-kurangnya ada juga apa yang orang kata itu jabatan gantung yang kecil-kecil punya lah. Karena yang kecil-kecil sebenarnya itu saya akan dibuat dengan. Jadi apa yang mau dibuat lagi? Peruntukan sedikit itu saya bisa dibagi. Kalau besar itu besar juga itu. Nah, kalau peruntukan itu kan macam saya punya badan ini kan besar-besar itu memang proyek yang kena buat pun besar kan. Tetapi ini sedikit saja kan jadi itu saja. Tetapi walau bagaimanapun ini tidak melunturkan semangat saya. Saya masih lagi bercita-cita untuk meneruskan perjuangan saya supaya apa jua yang saudara dalam hal 7 itu dapat saya laksanakan. Jadi saya minta ini kita punya penyokong-penyokong daripada Apo itu supaya paham bahwa saya ini bukan bilang bahwa ini orang kata itu mau menonjol-nonjol, mau begitu, mau jadi apa lagi, tapi tidak. Saya memerlukan untuk menghabiskan hal 7 saya. Baru 2 tahun, sempat 2 tahun lebih. Sepatutnya ada 2 tahun lebih lagi, tapi dibubarkan pula. Jadi itu dia masalah. Jadi saya tidak mau orang kata itu berhenti di tengah jalan. Saya tidak mau berhenti dalam masa 5 tahun. 2 tahun setengah sudah cukup bagi saya. Apa yang penting supaya kita dapat merealisasikan apa yang tersenarai dalam hal 7 saya itu bukan untuk kepentingan saya, tetapi untuk kepentingan penduduk-penduduk rakyat di kawasan Pakinatan. Untuk meneruskan perjuangan saya.
saya telah mengambil keputusan untuk menyertai Patista pada hari ini. Kenapa saya menyertai Patista? Saya telah baca dia punya perlembagaan. Ini kita punya Setiausaha Agung, dia kasih WhatsApp saya itu perlembagaan. Saya telah baca. Kalau saya tidak baca itu memang saya tahu juga. Patista, terutama sekali yang berhormat Datuk Jeffrey is the champion of MA 63 sejak dahulu lagi. Saya masih ingat tahun 85 itu waktu saya di salah satu kementerian, di mana apabila Datuk Jeffrey membangkitkan mengenai dengan MA 63, beliau telah dipenjarakan di bawah ISN. Tapi Datuk Jeffrey begitu konsisten, begitu vokal untuk membawa perkara ini sehingga hari ini di mana pula parti-parti yang lain juga telah copycat apa yang telah dikatakan oleh yang berhormat Datuk Jeffrey. Bukan saja beliau lantang untuk membawa isu mengenai dengan M63, tetapi juga konsisten dalam perjuangannya di bawah Patista. Selain daripada itu, Patista juga ini menjaga kebajikan orang-orang asal. Siapa orang asal? Kita lah orang asal ini. Kalau saya bilang ini kan, saya lah ini orang apa ini lubuk sansak saya bilang. Kalau orang di Sunda itu lubuk sansak itu orang, bagi saya ini apa ini, son of the soil. Jadi inilah perjuangan-perjuangan yang ternyata dalam perjuangan Patista, dan itulah sebabnya saya tidak ragu-ragu, saya telah berbincang dengan yang berhormat Robert Tawik bahwa saya akan menyertai Patista. Dan puji Tuhan pada hari ini termakbullah gerangan saya untuk menyertai. Dan saya berterima kasih. Saya berterima kasih kepada kepimpinan Patista, khususnya kepada yang berhormat Datuk Jeffrey, kerana membuka pintu Patista untuk saya masuki. Terima kasih Datuk Presiden. Selanjutnya, saya memerlukan kerjasama. Dan saya cukup senang hati apabila pertemuan saya dengan saudara Franklin, yang beliau mengatakan bahwa saya akan memberi komitmen untuk bekerja sama dengan saya, dan itu yang saya menang. Dan beliau telah menyatakan sekali lagi tadi, beliau akan memberi kerjasama. Bukan saja beliau, tetapi penyokong staf asal di Kabinetan. Yang penting ialah untuk bekerja sama dalam mana perperangan. Kalau kita tidak bekerja sama, aduh, sengsara itu. Macam juga ini sapu lidi. Kalau satu ini sapu itu lidi itu kita patahkan, senang saja patah. Tetapi kita ambil 10 daripada itu lidi dan kita ikat. Coba kita tekan, tidak boleh patah. Karena yang bersatu. Begitu juga dalam perjuangan politik, haruslah ada kerjasama. Bukan saja kerjasama di antara penyokong kita dalam parti juga, tetapi sokongan daripada parti-parti yang lain. Harus ada kerjasama. Mungkin yang berhormat Datuk Jeffrey, dia mungkin bangkitkan juga itu mengenai kerjasama di antara parti-parti di bawah payung Perikatan Nasional. Karena bagi saya tidak adanya kerjasama, Yang menguntungkan, yang untung ialah parti lain. Jadi saya berterima kasih kepada pucuk kepimpinan Patista dan juga kepada ketua bahagian ketua bahagian staf Kabinetan telah memberi komitmen untuk bekerja sama dengan penyokong tagar saya daripada APKO. Selepas ini nanti kita akan ada perbincangan.
di antara penyokong-penyokong daripada APKO dan juga penyokong-penyokong daripada STA untuk kita bekerja sama bagaimana kita mengatur kita punya strategi ini. Dan ini kita juga akan bekerja sama dengan parti-parti yang lain untuk memastikan bahwa kita akan berjaya dalam kinerja yang akan datang. Jadi saudara-saudari yang saya hormati sekalian, perlu saya nyatakan di sini bahwa apa yang kita buat ini bukanlah untuk kita sendiri, tetapi untuk generasi yang akan datang. Dan sekali lagi saya mohon supaya kerjasama itu saling diberi antara kita antara satu dengan lain. Jadi saya sekali lagi ini mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran pucuk pimpinan Parti STA Sabah dan juga penyokong-penyokong STA daripada daerah-daerah lain, dan yang penting sekali juga penyokong daripada APKO, karena begitu berani pada pagi ini untuk bersama-sama dengan kita sempena dengan kemasukan saya dalam Parti STA. Jadi dengan kata-kata sedemikian, terima kasih. Tuhan memberkati. Majelis mengaturkan terima kasih atas jawaban kepada Yang Berhormat Datuk Abidin Madingkir. Adun N31 pengkhianatan juga merangkap tuan rumah kita pada pagi ini. Dan untuk meneruskan acara kita pada pagi ini, sampailah masa yang ditunggu-tunggu untuk kita mendengar amanat dan juga pesanan daripada Yang Berhormat Datuk Dr. Jeffrey Gebaring Giringan, Timbalan Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Malaysia, perangkap Presiden Parti Solidariti Tanah Airku. Majlis Dengar Sekolah Orang yang persilakan Yang Hormat Datuk Presiden. Terima kasih dan salam solidariti kepada semua. Dalam hormat khususnya kepada pihak penganjur, kepada tuan rumah, saudara yang berhormat Datuk Abidin Madingkir dan penyokong-penyokong beliau. Beri tepukan. Begitu juga kepada pucuk pimpinan Parti Solidariti, Parti STA yang ada bersama-sama dengan kita daripada pusat, dan juga semua ketua-ketua bahagian yang hadir, dan juga kepada pemimpin-pemimpin masyarakat, ketua-ketua adat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Lebih dahulu saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Datuk Abidin dan penyokong-penyokong yang telah membuat keputusan bersama-sama dengan kita dalam perjuangan Parti STA Sabah. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih pada anda semua yang hadir pada petang ini atau tanharu. Ada apa yang hadir? Pertama, kita mesti paham keadaan politik ini berubah-ubah berasaskan pada isu dan keadaan semasa. Kalau kita cakap pasal kata, saya lah yang dikenal sebagai king kata. Tetapi kita mesti ingat, setiap pilihan raya kita dikampenkan. Kalau PRU 12 kita undi ini, PRU 13 kita undi itu, PRU 18 kita undi lain lagi, PRU 15 begitu juga. Adakah kita tinggalan atap juga? Ini adalah demokrasi. Kita memilih kerajaan atau memilih parti berasaskan kepada isu dan perjuangan. Betul kan ya? Kita mempunyai
kuasa dan kebebasan untuk memilih. Masakah kita mau pilih E sampai mati? Biarpun E itu adalah penyamun, perompak, atau pembunuh. Sudah tentu tidak. Kita akan memilih sekiranya dia selari dengan perjuangan dan kehendak kita. Betul atau tidak? Dan begitu juga politik ini berubah dari masa ke masa. Kalau dulu dalam pilihan raya 15, 14 betul. Ya. Kita pilih kerajaan pusat. Pakatan Harapan. Dan di negeri kita pilih, sebenarnya kita pilih Barisan Nasional, karena dia mempunyai 29 kursi. Betul atau tidak? Dan Barisan hanya dapat 21 kursi. Mula-mula dia bilang dia sabaham, dia mau ikutlah rentak saya, tidak mau mati melayalah. Tapi dia bergabung juga dengan PKR, dengan DAP. Itu pun dia dapat 29 kursi. BN dapat 29 kursi dengan satu lambang. Patista menjadi penentu kerajaan. Jangan main-main, kecil-kecil. 2 kursi boleh menentu siapa kerajaan. Dan kita memilih menyokong Barisan Nasional pada waktu itu karena perlembagaan mengatakan, siapa yang mempunyai kursi yang banyak dalam satu lambang, dia berhak untuk mendukung kerajaan. Sebab itu saya memihak kepada Barisan Nasional. Bukan saja karena perlembagaan, tetapi karena saya melihat kerajaan yang bakal ditubuhkan itu mempunyai penyokong-penyokong daripada orang-orang asing, terutama sekali PTI. Mereka telah riuh bising. Kalau di Keningang sudah bagi ikan free karena dia orang Manang kuno. Padang Merdeka di Kota Kinabalu sudah riuh. Siap Timur berkumpul orang-orang asing di sana. PTI termasuk. Dan sudah saya terbayang di masa depan. Sekiranya saya berpihak pada sebelah, sudah tentu inilah akan berlaku di negara kita. Akan kita diambil alih oleh penuntut daripada Filipina. Betul tak tidak? Dan ini terbukti bila mana mereka menjadi kerajaan, berlaku kebakaran di sini sana, di setinggan-setinggan, dan tidak lama mereka diberikan dokumen. Pendaftaran yang datang bukan kereta kebajikan. Tanah mau diberi di sini sana. Tidak lama pulau mau kadang disediakan untuk mereka. Nah, tidak lama kapal-kapal daripada seberang mengangkat bendera pergi Sabah. Mereka bilang, Sabah, kita pulang. Bayangkan, saudara-saudara sekalian, isu keselamatan ini adalah yang paling mustahil bagi kita di Sabah, karena kita mempunyai penduduk yang sedikit, mereka mempunyai penduduk yang banyak, ramai,
dan ganas-ganas. Bayangkanlah, sekiranya mereka ambil alih negeri kita. Ini Gunung Kinabalu pun akan diangkat. Walaupun susah juga mau cabutlah. Inilah masa depan kita yang harus kita jaga. Yang lain-lain jangan kita pikir dia penting, tetapi yang paling penting adalah negeri kita sendiri. Tempat kelahiran kita, bumi kita. Kita yang punya. Kalau orang luar mau klaim ini negeri mereka, bayangkanlah, ini tanah Datuk Abidin, ini rumah Wabi Abidin Madikir akan mereka tuntut sebagai rumah dan tanah mereka. Mau? Jadi inilah antara isu-isu yang kita mesti lihat secara penglihatan yang besar, bukan isu-isu yang kecil-kecil. Isu-isu yang kecil-kecil boleh kita tenang. Isu nomor 2 adalah isu hak-hak negeri Sabah di dalam perlembagaan dan di dalam perjanjian Malaysia. Ini adalah pokok dia. Untuk kita maju, kita perlu ada kuasa, kita perlu ada kekuatan ekonomi. Dan untuk kita ada kekuatan ekonomi dan kuasa, kita perlu menuntut balik hak-hak kemerdekaan kita. Inilah inti perjuangan kita di dalam Partista, adalah untuk menuntut hak kemerdekaan kita di dalam perjanjian Malaysia dan juga di dalam perlembagaan yang mana kita tahu kita mempunyai hak yang banyak, yang besar. Sebentar tadi kita menyanyi Sabah tanah airku. Dia mengatakan Sabah negeri merdeka, betul atau tidak? Negeri merdeka, merdeka sepanjang masa. Tetapi atas nama saja. Apa guna kita merdeka kalau kita tidak mempunyai kuasa untuk menguruskan rumah kita sendiri? Betul kan? Inilah intipati perjuangan kita yang harus kita angkat di mana-mana saja kita pergi. Sama ada kita dalam star, koka di mana-mana, ini harus kita bawa di mana-mana kalau kita adalah berjuang untuk negara Sabah. Betul kan tidak? Sama ada kita dalam kerajaan negeri dan kerajaan pusat, ini kita mesti angkat. Sebab tanpa ini tiada arti kita bermain politik hanya untuk politik cari makan. Politik cari makan itu banyak. Mungkin 90% parti-parti politik adalah dan pemimpin adalah politik cari makan. Walaupun mereka kata begini begitu, tetapi sebenarnya mereka main politik cari makan. Kalau kita betul-betul berjuang untuk Sabah, kita harus konsisten di dalam perjuangan kita. Walaupun kita di mana saja. Macam saya, dulu orang bilang saya pindah-pindah parti. Betul. Tapi saya pindah karena ada sebab. Kalau saya jalanan dan ada rintangan yang menghalang kepada saya, masakah saya mau sunset langgar itu batu? Karena saya mau jalan itu juga. Sudah tentu kita gunakan utak pemikiran kita untuk mencari jalan yang lain. Betul kan tidak? Kalau kita ikut itu juga, kita tahu kita akan mati. Tapi hilang dulu diri.
Tapi kalau kita bijak dan pandai, kita mencari jalan yang alternatif. Kita cari jalan alternatif, jalan yang lain. Kita tidak boleh buat melalui A, cari jalan melalui B. Biarlah sampai Z. Yang penting kita sampai kepada destinasi kita, saudara-saudara. Dan inilah jalan yang betul. Perjuangan, bukan politik. Politik hanyalah satu alternatif kita untuk mencapaikan perjuangan kita. Melalui undang-undang itu juga. Melalui jalan E atau jalan Z itu juga. Yang penting destinasi dia adalah satu saja, tidak pandai berubah. Inilah Batista, perjuangan dia itu jauh. Dan sebab itu, saudara-saudara sekalian, ramai sudah orang yang sedar. Sebelum pilihan raya, susah juga mau bagi tahu orang. Sebab dia orang tidak melihat. Kenapa dia orang tidak melihat? Sebab dia orang telah diblok atau dilindungi oleh propaganda politik yang lain. Beginilah, begitulah, sampai dia tidak nampak sudah. Dia tidak nampak. Dia nampak yang dekat saja. Yang sini bilang sini, ikut. Sini bilang ini, ikut. Tetapi dia tidak nampak jalan yang betul, yang jauh. Hanya selepas pilihan raya itu sebab kami dapat 2 kursi. Tapi Tuhan beri kita kuasa penentu. Kali ini janganlah sampai 2 kursi saja. Kali ini sebab selepas pilihan raya tiba-tiba timbul seluruh Sabah pemuda-pemudi menemukan kelab-kelab di JK. Saya pun terkejut. Seluruh Sabah itu kelab-kelab. Barulah dia orang sadar, barulah dia orang tumbuh. Dan kali ini kita akan menghadapi pilihan raya umum negeri. Dan kalau kita bertanding 10 kursi kah, 12 kursi kah, 20 kursi kah, pastikan setiap kursi yang kita tanding itu kita akan menang, saudara-saudara. Seperti mana yang saya katakan tadi, politik itu berubah-ubah. Ini berubah karena keadaan semasa dan juga isu-isu yang timbul. Seperti mana yang kita melihat di kerajaan pusat. Kerajaan pusat adalah kerajaan PH. Perdana Menteri Tun Mahathir. Adakah kita sangka tiba-tiba kerajaan ini berubah? Perdana Menteri letak jabatan, ya, berarti dia tumbangkan kerajaan itu sendiri. Timbullah satu jalan yang baru untuk menubuhkan kerajaan yang baru. Dan di antara sinario yang kita lihat pada waktu itu adalah pemilihan Perdana Menteri di antara 2 personality. Tun Mahathir, dia mau juga, dia letak jabatan, dia mau juga menjadi Perdana Menteri sekali. Pelik sekali. Kamu tidak pikirkan macam lain-lain kan? Kau buang dulu, kamu ambil balik. Nasib baik, dia pun tidak dapat sokongan majority. Anwar pun tidak dapat sokongan majority. Jadi di sini timbul skenario baru lagi yang kita tidak rasakan. Calon Perdana Menteri yang muncul tiba-tiba, yang tidak dijangka sama sekali. Orang yang low profile, yang sakit,
Tuhan angkat dia. Dan kita memilih orang ketiga ini sebagai Perdana Menteri. Karena dua-dua ini, Tun dan Anwar, akan bertelingkah bertahun-tahun, tidak akan selesai selagi antara mereka ini masih hidup. Betul tidak? Sebab itu daripada kita buang masa atau B, cari C. Ini penyelesaian dia. Disebabkan itu kita bisa juga melihat di mana kita masuk ya, di mana masuk ya, susah betul kadang-kadang sekatak lagi kan. Jadi kita berdoa melihat kepada kedudukan Sarawak. Di mana Sarawak akan pergi, kita akan pergi bersama. Sebab kita adalah daripada Borneo. Kita adalah pembentuk Malaysia daripada 3 Rakan, Sabah dan Sarawak daripada Borneo. Jadi haruslah kita bersama-sama. Dan itu adalah antara penyumbang karena keputusan kita supaya bersama-sama dengan Sarawak. Sarawak ada 18 kursi, saya 1 kursi. Apalah saya boleh buat? Kan enggak? Tapi Tuhan bilang inilah jalan yang tepat. Dan kita memilih mendukung Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri yang baru. Ini juga disebabkan dari segi perjuangan untuk menuntut hak kita. Kita sudah coba Perdana Menteri Tun Mahathir ini berpuluh-puluh tahun, tetapi kita tidak berjaya sebab mentaliti mereka adalah menjajah Sabah, mengaut keuntungan daripada Sabah. Selama ini masalah kita adalah masalah yang dihadapi melalui kepimpinan daripada pusat. Tun Mahathir, Anwar Ibrahim, kita sudah juga coba. Saya tahu itulah sebab saya keluar daripada PKR, sebab saya tahu pemikiran mereka. Dan saya telah berlawan kepemimpinan untuk menuntut kedudukan kita. Dan saya tahu pemikiran mereka itu kurang lebih sama dengan pemikiran UMNO di bawah kepimpinan Mahathir. Sebab itu saya bilang, hari ini mungkin lain sedikit. Kita tidak mau balik-balik tubuh jawatan kuasa, kabinet apa untuk merunding, berbincang hak Sabah. Sebab selama ini kita sudah tentukan di dalam perjanjian dalam perlembagaan. Kenapa mesti balik-balik mau runding, mau tubuh jawatan kuasa dan sebagainya? Betul kan tidak? Dan kita telah memberitahu Perdana Menteri yang baru, dan beliau telah bersetuju untuk menubuhkan kementerian baru, Kementerian Hali wal Sabah dan Sarawak, untuk melaksanakan hak kita di dalam perlembagaan. Ya, kita perlu melaksanakan, bukan perlu membincang lagi, merunding lagi. Tidak perlu, kita melaksanakan. Dan apa cara kita melaksanakan? Kita mesti ada satu jenderal, satu kementerian yang bertanggung jawab untuk melaksanakan hak kita di dalam Malaysia. Betul kan tidak? Sebab itulah saya mendukung Perikatan Nasional. Sebab itulah saya sekarang, walaupun saya hanya tinggalan menteri, itu saya bukan cari jawatan dia. Saya mau cari tempat untuk memastikan kita dapat melaksanakan hak kemerdekaan kita di dalam Malaysia.
Saya timbalan menteri, tetapi saya juga adalah presiden parti di dalam Perikatan Nasional Saudara dan Saudara. Saya ada akses direct kepada Perdana Menteri. Dan kini semua presiden parti di dalam Perikatan adalah timbalan pengurusi Perikatan Nasional Saudara. Sebab itu rugilah kita kalau kita tidak tentukan kerajaan negeri di Sabah ini sehaluan dengan kerajaan pusat. Karena kalau tidak kita rugi, sebagaimana yang kita lihat sekarang, banyak program terbengkalai, juga banyak masalah yang tidak dapat diselesaikan. Pertumbuhan ekonomi belum. Kalau 2017 pertumbuhan ekonomi adalah pertumbuhan yang baik, 8,2% pertumbuhan ekonomi sebelum perubahan kerajaan, yaitu sebelum warisan. 8,2% pertumbuhan ekonomi. 2018 selepas warisan ambil alih, pertumbuhan ekonomi kita jatuh kepada 1,5% saja. Bayangkanlah itu, dia jatuh 8, ini belum lagi COVID-19 ya. 2018 daripada 8,2 jatuh kepada 1,5% pertumbuhan ekonominya. 2019 turun lagi 0,5%, hampir zero. 2020 kita ada COVID-19, kita tidak kira lah, tapi sudah tentunya pertumbuhan ekonomi adalah di bawah zero atau begitu. Nah, sebab itu kita kena selamatkan ekonomi negara kita, Sabah kita. Kita juga perlu selamatkan Sabah ini daripada pendatang-pendatang tanpa izin. Dan daripada pengalaman saya yang baru ini, perubahan sikap pemimpinan pusat sekarang lain daripada yang dulu. Kalau dulu betul-betul dia orang yang menjadi dalang untuk merekrut ini pendatang tanpa izin sebagai pengundi Project IC, kemudian bukan tidak tahu siapa bapak Project IC, siapa pendukung bapak Project IC. Nah, dalam satu tim dia orang nih, kalau kita sokong dia orang, berarti kita sokong Project IC, betul atau tidak? Sebab itu kita akan ubah kerjaan yang ada sekarang, kerajaan di Menteri Dalam Negeri Keselamatan. Dia sudah umum di parlemen dan secara publik untuk mengambil tindakan yang keras kepada PTI supaya kita boleh selamatkan negeri kita. Jalan-jalan tikus perlu ditutup. Orang-orang yang seharusnya tidak menjadi duduk di sini sebagai warga Malaysia yang pintu belakang ini harus dihantar pulang. Ini pendirian mereka. Dan inilah sikap yang baru. Sikap yang baru yang kita mau. Bukan kita mau sikap yang lama untuk menjajah negeri Sabah, mengawal untuk di Sabah dan menjadikan Sabah tidak selamat, supaya kunumnya kita ini bergantung kepada pusat dan kita akan sentiasa menyokong parti pusat untuk keselamatan kita. Sekarang tidak. Sekarang kita mau Sabah, Sarawak dan Semenanjung adalah gerakan kongsi bersama-sama mengemas kemerdekaan kita. Dan kita akan pastikan di dalam perjuangan kita akan pastikan untuk memberitahu mereka bahwa Sabah dan Sarawak adalah negeri yang merdeka yang
bersama-sama meneguhkan Malaysia ini. Kita bukan negeri yang diambil alih, yang dijajah. Kita tidak mau itu. Kita mau lepaskan diri kita, bebaskan diri kita daripada penjajahan. Dan cara yang terbaik adalah untuk memastikan mereka menerima yang kita di Sabah dan Sarawak sudah memerintah sendiri, mencapai kemerdekaan walaupun di dalam Malaysia, sebagai satu asas kita menuntut rakam kongsi kita dengan Malaya dalam Malaysia, bukan negeri jajahan. Saya mau lihat Sabah ini dibebaskan daripada penjajahan mental. Sekarang ini kita dijajah secara mental. Ya, walaupun kita sudah merdeka, tapi secara mental kita masih dijajah. Sebab selama ini propaganda mereka adalah Sabah ini adalah sama taraf dengan Perlis, dan begitu juga Sarawak. Jadi terpulanglah kepada kita, bebaskan diri kita, pemikiran kita daripada melihat Sabah sebagai tanah jajahan, tetapi kita adalah negeri yang sudah merdeka, yang bersama-sama menubuhkan Malaysia sebagai rakan kongsi sama taraf. Dan sebab itulah kita perlu ubah di Sabah supaya sehaluan dengan kerajaan pusat, supaya kita tidak rugi. Peruntukan daripada kerajaan pusat boleh disalurkan kepada pemimpin kita di sini. Di Sabah ini melalui sistem yang ada, hubungan antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri perlu diwujudkan dengan sistem yang baru, bukan yang lama. Nah, inilah antara sebab kita berada di sini pada hari ini, karena pemimpin-pemimpin kita di dalam parti-parti yang lain, di dalam parti OPKO telah sedar bahwa ini adalah cara kita yang terbaik. Bukan karena dia mau melompat, tidak. Dia karena saya panggil ini sebagai adjustment. Apa itu? Dalam bahasa pengubahsuaian, alignment. Kalau kita alignment itu, kalau salah alignment, rusak kereta kita akan berjalan. Jadi saudara Dato' Abidin telah sekarang ini membuat keputusan untuk adjust, buat alignment balik supaya kita selari dengan pimpinan pusat dan bersama-sama juga selari dengan perjuangan Batista di dalam Malaysia. Jadi inilah kedudukan kita. Jangan lagi pikir-pikir di dalam pilihan raya yang akan datang ini, walaupun belum pasti dia akan ada pilihan raya, tetapi anggap ada pilihan raya. Maka kita akan pastikan calon kita mana di Paginahan. Ya. Jangan takut, jangan khawatir tentang ketua bahagian kita. Dia adalah pejuang. Saudara Fedrin adalah pejuang. Dan dia adalah ketua bahagian dan dia adalah presiden. Dan kita akan pastikan dia mempunyai peranan di dalam kerajaan. Walaupun dia bukan wakil rakyat. Wakil rakyat kita mau sokong balik saudara Abidin ini, ya. Pastikan dia menang dulu. Supaya dia boleh siapkan kerajaan dia hala tujuh yang dia belum siap itu. Dan kalau boleh tambah lagi. Dan penyokong-penyokong kita di luar sana, kita mesti bersama. Bila kita menang, kamu pun menang. Ya, kalau kita kalah, kamu pun kalah. Betul kan tidak? Jadi kita menang. Lihat, kami 3 wakil rakyat
yang ada sekarang ini sekarang apa? Berkira saya seorang MP dari Patista di Parlemen, tapi saya mempunyai peranan dan orang-orang kita juga memainkan peranan, mendapat tempias daripada kehadiran kita di dalam kerajaan. Perjalanan kita jauh, dan dalam perjalanan kita ini kita mesti survive. Jangan mati sebelum kita sampai. Betul kan? Jadi singgah-singgahlah dulu, minum harta, pergi kampung bersama-sama dengan kawan. Tahu sama juga dia punya tujuan. Sebab perjalanan kita jauh, hidup kada patai kira kita ke dalam kebayang. Ya, dari perjuangan kita jauh, sama-sama kita. Sebab apa yang berlaku di kerajaan pusat, sama ada dia pergi kiri, kanan, ke tengah-tengah, atau sana bawah, sebenarnya terpulang kepada kepemimpinan kita, input kita. Apa kita buat di kerajaan pusat akan menjadi satu input kepada jalanan halal tujuh kerajaan pusat. Jangan kita harap diorang untuk menentukan jalan kita. Kita mesti bagi tahu diorang apa yang kita mau. Betul kan tidak? Dan kalau kita tidak bagi tahu hasrat kita, kebimbangan kita, halal tujuh kita, apa rakyat sabah mau, kita ada yang bodoh. Saya rasa selama ini kita dalam kategori bodoh. Sebab berapa lama sudah pemimpin kita dalam pusat, tapi apa yang tercapai selama ini di dalam konteks perjuangan hak Sabah hampir tiada. Betul kan tidak? Tetapi saya tidak boleh teriak-teriak di luar sana, nanti ada orang mendengar di dalam sana. Mesti saya masuk juga untuk teriak di dalam. Baru dia orang buka telinga untuk mendengar. Di luar dia tutup, saya sengaja tutup. Perlu kita masuk. Baru kita suarakan di dalam, bersama-sama kita menentukan hal tujuh kita. Di mana dan apa yang kita dapat daripada kerajaan pusat terpulang kepada pemimpin yang ada di sana. Betul-betul. Dan sebab itu kita bersama-sama dengan kerajaan. Sebab kita ini dalam Malaysia ini, kita mesti ada hubungan antara negeri dan pusat. Lainlah kalau kita bukan dalam Malaysia. Tidak perlu. Tapi selagi kita bersama-sama dalam Malaysia, ada kerajaan pusat, ada kerajaan negeri, kita mesti ada hubungan yang baik. Kita mesti di dalam kerajaan negeri dan kerajaan pusat, supaya kita boleh memberikan apa rakyat inginkan, dan kita boleh mencapaikan halal tujuh yang kita idam-idamkan. So, Sigarwa. Saya ingat banyak sudah yang saya cakap. Saya tidak mau tambah lagi, nanti hilang apa yang kamu sudah paham, nanti hilang dari pahaman kamu. Jadi saya rasa setakat ini hanya yang saya ingin cakap. Saya sudah berucap hampir 1 jam, 45 menit. Dan saya ingin berhenti di sini dengan harapan bahwa kita di Sabah, khususnya pada hari ini di Ranau dan di Paginatan, akan bersatu menuntut hak kita, menuntut perjuangan kita, ataupun berjuang bersama-sama dalam Patista, dengan memastikan
kemenangan calon-calon kita di dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Inilah harapan saya, dan saya percaya ini juga harapan kita bersama. Betul kan? Jadi kalau betul, mari kita berdiri bersama-sama. Bang, kita bersatu. Itu lambang dalam pilihan raya yang akan datang ini. Kita perlu satu lambang. Jangan banyak lambang. Nanti keliru kita punya rakyat. Sebab kita lawan pasukan E. Kita adalah pasukan B. Kalau E sama B berlawan, parti-parti yang lain tidak akan kelihatan. Dan yang kasih menang adalah kita. Sebab kalau bukan kita, kalau bukan sekarang, kalilah, yang terima kasih. Ayo berdiri bersama-sama dan tepuk tangan. Kita kasih pintu ritme dulu. Kasih lurus pinggang. Ia diikuti penyerahan lebih daripada 1,000 borang keahlian baru Star Sabah dari Paginatan, Kundasang dan Kuamut. YB Datuk Abidin berkata penyertaannya ke Parti Star Sabah adalah berasaskan kepada keyakinan tentang perjuangan Dr. Jeffrey yang tidak berubah dan terbukti berterusan meskipun setelah mempunyai kedudukan dalam kerajaan pusat. Kerajaan negeri haruslah yang bersama-sama dengan kerajaan pusat demi mencapai kerjasama dalam segala segi. Beliau berterima kasih kepada sokongan penuh dari kepimpinan Star Sabah dan ahli-ahli APCO yang bersama-sama dengan beliau secara rasminya telah menjadi ahli Star Sabah. YB Dr. Jeffrey dalam ucapannya menyambut baik kemasukan YB Datuk Abidin. Beliau juga menjelaskan kedudukan dan peranannya dalam kerajaan persekutuan sebagai istimewa dan strategik untuk meneruskan perjuangan demi Sabah. Bersama Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia, beliau yakin dengan kepimpinan dan kerjasama yang ada akan membawa perubahan besar dalam sejarah Malaysia. Menerima borang hampir 1,000 dan kita ucapkan terima kasih kepada penyertaan mereka, dan saya percaya dengan penyertaan ini kita akan lebih kuat dan pastikan kursi Paginatan ini dimenangi oleh Parti Star untuk Perikatan Nasional. Jadi maknanya itu secara tidak langsung Datuk dah mengesahkan bahawa Paginatan akan ditandingi oleh Parti Star. Ya, ini sudah pasti. Dan rasa-rasanya itu di seluruh Sabah ini Parti Star akan bertanding berapa kursi? Itu kita boleh cerita pada kali ini, sebab ada lagi yang belum kita selesai. Artinya confirm sudah Tambunan dan juga Paginatan. Ada Datuk akan menjangka selepas ini nanti akan ada lagi kemasukan besar-besaran akan berlaku. Ya, saya jangka bukan hanya di sini, tetapi di kawasan-kawasan yang lain akan sebentar tadi pun ada 300 lebih, hampir 400 daripada
Pengasam. Tidak, dari James I. Guam. Hormon. Ya, dan daripada pengasam juga orang anggota. Jadi ini berarti kalau di sini sudah ini Luranau berarti pertama sudah 1.000 lebih sekarang. Baru kan? Ya. Begitu, sebagai timbalan pengurusi Perikatan Nasional di seluruh Malaysia, mungkin Datuk secara otomatiknya adalah pengurusi di negeri Sabah. Jadi, bilakah rasa-rasanya Datuk akan membuat mesyuarat tertutup bersama dengan gabungan komponen yang lain? Kita akan memanggil mesyuarat mungkin sebelum 29 hari bulan, sebab 29 hari bulan ini akan dilancarkan Perikatan Nasional di sana oleh Perdana Menteri. Ya, apa komen Datuk pula dengan pendirian PBS untuk merebut kembali kursi tembunan? Itu saya rasa adalah kenyataan politik dan saya percaya itu bukan yang realitinya lah. Sebab kursi di mana saja adalah kepunyaan rakyat. Biar rakyat yang menentukan. Ya, ada terdapat lagi satu orang-orang menyatakan bahawa PBS akan menggunakan lambang sendiri dan tidak terikat dengan Perikatan Nasional. Itu juga kenyataan politik dan memang mereka berhasrat sedemikian. Tetapi kita kena kaji semula pros dan cons ada menggunakan lambang parti ataupun lambang pasukan kita. Dan dalam pilihan raya ini kita berpasukan. Menunggu kerajaan, ada pasukan untuk menunggu kerajaan dan ini melawankan pasukan kerajaan yang dulu. Jadi terpulang kepada parti gabungan Perikatan Nasional, tetapi ini juga kita bincang kemarin dahulu apa baiknya menggunakan lambang yang satu. Terima kasih itu. Saya kena dengan YB Bidin dulu. Okey, apa rasanya barangkali yang boleh dilahirkan setelah diterima masuk menjadi ahli staf? Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pucuk pimpinan Parti Star Sabah, khususnya kepada Presiden yang berhormat Datuk Menteri karena telah menerima saya sebagai ahli kepada parti tersebut. Dan sebenarnya saya sungguh tak kerja dan akan berjanji untuk membantu Parti Star untuk bekerja sama yang lebih kuat. Dan saya juga ingin bahwa saya akan berusaha untuk membawa ahli-ahli yang lain untuk bersama-sama saya dengan perjuangan saya dalam parti Islam. Bagaimana pula sebelum ini terdapat keluarnya daripada APCO melalui Datuk Iwan Ipin? Adakah ahli-ahli tersebut juga adalah sebagian daripada ahli yang YB bawa pada hari ini? Ada kemungkinan, tetapi Datuk Iwan apabila keluar daripada parti, dia telah membawa sebahagian daripada penyokong-penyokong parti daripada APCO. Tetapi apa yang saya lihat, bukan semua yang mengikuti beliau telah mengikut jejak beliau. Karena ada di antara mereka yang juga menyertai parti-parti lain. Tetapi tidak ada kemungkinan sekiranya pengikut-pengikut beliau itu kita akan jumpa dengan mereka, mengajak dengan mereka untuk bersama-sama dengan kita dalam Islam. Adakah YB berpendapat bahawa APCO di Ranau ini sudah lumpuh dengan keluarnya ada pengikut yang menyertai Datuk Iwan dan juga YB sendiri? Itu terpulang pada ketua bahagian APCO Ranau yang
artinya karena mereka tahu mengenai dengan kedudukan parti tersebut. Tetapi saya lihat ramai daripada ahli-ahli parti APO yang telah Terima kasih, Baby.